Mi na ondervoorzitter fu a partij, mi no e focus tapu posisi sani so, mi e focus taki fa un kan tyari a kondre go tapu a level san a kondre mus de, fa un kan tyari a kondre dati a volk kmoto ini a situatie san den de now. Ma mi no e focus tapu posisi sani so. Ik maak me niet druk met positie. Kande, ei, Bordeaux mus de wan directeur, Bordeaux mus de disi, dati. Mi no e focus, mi e focus nomo san na san un kan du now fu kan kmoto ini a crisis san a kondre de now. San un kan du now fu den sma, den pôtisma, san na wan presi fu tan, fu un kan feni wan presi gi den fu tan. Mi e focus tapu a benzineprijs san un ben beloof den sma tapu podium, fa un kan du fu a kan drop, nanga a stroom. Fa a kan saka, den sani dati mi e focus now, nanga den pikin san mus go na skoro, fa den pikin o meki den examen, fa den pikin o rond den skoro af, dati na den sani san mi e focus. Ma mi no e focus tapu posisi taki, ei, Bordeaux mus, mi weri yas èn dasi, dan mi mus kisi posisi of san, dan Bordeaux wan e steal show, Bordeaux disi dati, een, twee, drie, mi nen de na social media, Bordeaux disi dati, Bordeaux, mi no wani a sani dati. Mi wani wan bun gedrag, wan bun rapport na samenleving, mi wani wan bun rapport na gemeenschap taki, ya, ala den sani san Bordeaux ben beloof, ala den sani san a partij ben beloof, a partij e meki moiti, winsi den no du ala ete, ma rustig, rustig, den man e vul, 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 blijf drinkbaar. Wan fu den sani san unu ben beloof na a jeugd, grontori, sporttori. Ya, un beloof a volk ya taki ala sma abi recht fu tapu wan gron. Èn yu e si Gado bigi èn a sorgu tak' un feni a ministerie, ROGB, we behering, a no fu ABOP, na fu a gemeenschap, na fu Sranan, ma ABOP, wan man fu ABOP e behering. Èn dan un e sorgu taki efu yu waka na de juiste pasi san yu mus waka fu kisi a gron, dan zeker un e meki moiti fu yu kan kisi a gron. What about samenwerking? Voorzitter taki a wroko nanga ala sma, ook de oppositieman. Maar what about den man san no haal zetels? Wel, luku no, winsi yu no haal zetel, yu no feni zetel, yu na Srananman. Yu wani lever yu bijdrage, un si tak' a kwaliteit fu yu bun, un no libi yu na oso. Èn a volk ook tu no mus skreki bijvoorbeeld, te den man si tak' ei, Nosalin bijvoorbeeld e lever en bijdrage ini ABOP, bijvoorbeeld Misiekaba e lever en bijdrage, a no ini ABOP, ini a regering disi, a nyun regering san sidon now, dan no wan sma no mus firi wan fasi. Want mi kan taigi yu, fu gro, yu leki partij leki fa ABOP de dya now abi neigi zetel, samen nanga PL un abi 10, fu kan gro fu yu kan feni moro zetels, yu mus fu uku na pe de juiste visie de, yu mus bonka uku go na de juiste presi. Te mi taki so, dan yu abi fu hosel, fu kari den sma kon fu NDP. Yu abi fu suku den sma fu NDP nanga den wan san stem gi den partij san no haal a zetel, den sma dati un abi fu suku fu tyari kon ini a partij. Èn te mi taki so, efu yu de now, yu e wraki tapu ala tra politieke partij san lasi, san no haal zetel, nanga den wan san haal, dan yu no o kisi sma. Yu no o gro. Yu o tan tapu a sem zetel of yu o saka. Ma unu taki, leki fa mi de dya, mi na wan fu den ondervoorzitter, mi e tan, mi e taki nanga ala verschillende sma, mi e taki fu kan tyari kon ini ABOP. Èn mi kan taigi yu, mi e taki nanga tra partij sma ook tu fu kan tyari kon ini a partij. Fu kan du a wroko bun, fu a wroko kan waka leki fa a volk, fa un ben beloof a volk. Daarom un no stoot no wan man weg. Yu abi a kennis, yu man du a wroko, ABOP o tyari yu kon. Èn ete wan leisi no wan sma no mus wraki, taki bijvoorbeeld, den man e lopen uit, den man e broko den partij fu kon ini ABOP. Na Sranan un de, un e du a wroko samen, èn unu abi den man fanowdu, un o teki den man. Yu kari Mursalin nen, yu e taki nanga HVB? Wel, a no taki fu taki nanga, mi taigi yu kba, nanga ala sma mi e taki. Ala sma mi e taki. NDP man, HVB, mi taki kba. Mi abi den man fanowdu, den man mus kon ini a partij. Fu kon ini a partij, fu a partij kon moro bigi. Efu a man o broko en partij, efu a o kon nanga en partij ini sei, dati un libi gi later. Ma nownow de, mi e taki nanga den man, mi e taigi yu klin. Mi abi den man fanowdu fu kon ini mi partij. Bijvoorbeeld, luku Nosalin. A man feni 2000 zoveel stem na Paramaribo. Efu den 2000 zoveel stem dati ben stem gi ABOP, dan mi ben doro 10 zetel toch. 2000 zoveel stem, dan mi ben doro 10.000. We bigin suku now go miti 2025. Èn dati na mi wroko fu tyari den sma kon ini a partij. Dati na mi wroko fu sorgu taki efu wan kader de na wan presi, yu mus go teki a kader tyari kon. Dati na mi wroko. Èn mi kan taigi yu, mi taki nanga den man kba. Èn no wan man no mus firi wan fasi taki disi dati. Bep srefi, ala man, mi o taki nanga ala man fu tyari kon. Efu yu o smelter kon ini ABOP, dati na twee. Ma belangrijk, yu mus kon ini a oso fu ABOP. Ma fu NDP no moeilijk dan? Fu NDP no moeilijk. Omdat efu yu na wan Srananman, dan a no moeilijk gi yu. Mi si kba wantu man san mi kan hari kon fu kan yepi fu du a wroko. Mi kan taigi yu, un abi Misiekaba fanowdu, hè. Èn Akimboto. Un abi den fanowdu fu kon ondersteun. A no taki fu racist fasi mi o taki en, ma fu kon ondersteun a buskondre gemeenschap. Dat voor het eerst wan buskondre boi tron VP, eerst was voorzitter assemblee, now na vicepresident. Un abi den man dati fanowdu fu kon ondersteun a partij. What about strei nanga den trawan dan? Wi o taki nanga ala man, ala man mi o taki. Dati na mi wroko. Fu sorgu tak' 2025 ABOP doro tapu a 20 zetel. Fu sorgu tak' 2025 ABOP e draag a president kandidaat. Dati na mi wroko. Daarom mi e bigin van tevoren.